Nzimayi nzako akamachita bwino ndi bwino kumayamikira, ndi bwinonso kumafunsa nzeru kuti kodi anzathu munatani kuti zifike apa. Ati kodi nkhani mwangoyambira pakati bwanji, chimenecho nchifukwa chimene niyo mukuyeneka kukhala pamenepo muone kuti kodi mu programu ya Amayi Tingathe ya tsiku la lerolo ndili kuti, komanso ndikufuna ndicheze ndi ndani. Monga mmene mukuonera kumbuyoku, ndili mu mzinda wa Blantyre pakameza roundabout. Pano ndikufuna ndicheze ndi mzimayi amene amachita business, komanso amachita zinthu zingapo ndiyeti taona tati yayi komano nzimayi nzathuyi akuchita bwino. Timuyendere kuti timve kuti kodi ulendo wake wakhala otani kufika pano kuti ali ndi ma business angapo komanso akuchita bwino pa ma business yake. Ineyo dzina langa ndi Martha Samuel, ndiye mukhale nane pamene ndikulunjika ndithu mbaliyo kumene tikapeze mzimayi amene ndi mlendo wathu mu programu ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero. Takhalani pomwepo. Kazi aliyese ni mai wangwilo Liga moja siku sama wilingula Muzitepesa pa nyumba amapika Maiwo yankula bambo kumamba ukapezeka Samanyada umangozi waza pepa Maiwa mwana samwe mwetela ndevu Maiwa mvano salekelela ndeu Ngari mbintano salala takoseu. Ndepaja ndinanena kuti ulendo wangawu ndikupita pa shop imene ili pano pa kameza roundabout imene ndithu ndi ya nzimayi nzathu. Nde ulendo wanga ndafika mmene mukuoneramo tili mu shop yayikulu kwa basi imene tikhale tikuchezeramo mu programu yathu ya tsiku la lero ya Amayi Tingathe. Ndineneretu kuti muno ndi mwa busy nde mwina alendo athu azikhala kuyankhula naso ndi makastomala nde musadabwe, komanso mwina muzimva phokoso lina ndi lina musadabwe iyayi chifukwa malo ano ndi busy komanso ndi a business. Timati tineneretu ndithu zimenezo nde ndikhulupira kuti tikhala limodzi pamene tikhale tikucheza ndi nzimayi nzathu timudziwe kuti kodi ndi ndani, kodi malo amene tili ano tangoli tili pakameza roundabout komano shop iyi amayitcha kuti ndi chani. Zonsezo tikhala ndithu tikumva mkatikati mwa program ineyi ya Amayi Tingathe. Ndikulandireni mami. Zikomo kwambiri. Ndesu ndikudziwa kuti ine ndamene ndikuyeneka kukulandirani kapena inu mundilandire ifo ine ndamene ndakuyenderani. Oyenera kukulandira ndineyo takulandirani kuno ku village market. Tathokoza zikomo kwambiri. Akuti kunoko ndi ku village market. Nde dzina la shop iyi sichoncho? Yes, village market. Chabwino. Pakameza Petroda complex. Chabwino. Ndimakamba unena kuti tikucheza ndi nzimayi amene amachita business. Mwina ngati pali zina zimene amachita akhalanso akutiuza mkatikati mwa programu ya tsiku la lero. Ine ndikoyamba kuwaona sindikuwadziwa nde ndikufuna kuti pamene niyo mukuwadziwa inenso ndikhale ndikuwadziwira limodzi. Ndiye mungotiuzako mami dzina licha kambiri pang'ono chabe kuti tisanapitirire mkatikati mwa macheza athu tikhale kuti tadziwana bwino lomwe. Okay, ine ndi Helen Luka Mrs. Ndili pa banja, ndilinso ndi ana atatu. Timapanga business imene mukuonera muno village market. Timagulisa zinthu zosiyana siyana. Shop ina ili town pa Clock Tower Mall. Timagulisa zofanana ndi muno koma ifa chonena kuti ya town ndi aying'ono ndi zinthu town timakhala ngati timayika zinthu zazing'ono zing'ono sitimayika zinthu zazikulu ndithudi. Chabwino. Akuti amachita business ali ndi mashopu awiri, ina ili pa Clock Tower Mall ndi choncho komanso pano pakameza roundabout. Tikati tione mmene mashopu mwawatchulira. Ndi mashopu amene mwadzadza katundu. Mwadzadza ndithu katundu kuoneka kuti yayi business ikuyenda. Sindikudziwa kuti business imeneyi munayiyamba liti? Business imeneyi ndinayiyamba 2010. 2010 nayamba ndi shop
panopa pali mashopu tikachoka shopu yathu ipali sana kenako pali shopu ina then inayo nayambira menemo nayamba ndikugulisa zovala ndi kitchenware kenako naona kuti anthu azikonda ntauda koyamba anthu anazikonda sizinachedwe kutha ndi pamene nazauza amuna ngoti akatundu amukonda anthu ndi anazandiwonjezera ndrama kuti pita ukaguleso katundu napita ku Dubai nakagula katundu anachedwa kubwera kenako nazaona pa Facebook naona nzimayi wina wake amagulisa mafudoma kuchokera ku Mzuzu ndinauda mafudoma aja kubweresa mshopu tili nkati mogulisa mafudoma anapezeka kuti katundu wina uja wabwera atabwera katundu amene uja naona kuti anthu zinthu zanga khanga takuzikonda kwambiri then mapitirizabe kumagulitsa koma ndisanatsegule shopu inoyi ndinali ndi shopu ya grocery ndimagulisa ma groceries ilipobe mpaka lero. Okay. Yes, ndi nzeru za business zinachokera ku grocery koma kuti ndiyambe kupanga business ya grocery kwathu makolo anga bambo anga analiso ndi mashopu zinalake Ulendo Enterprise ku Bangwe ndekhanga kuti ka magazi ka business iko kanachokera ku makolo andithu ndiye nditatsegula apapa naona kuti azikuyenda ndi naganiza kuti ashopu iyi mwina ikule nditazapita ku China nazaona kuti kunoko ndinakhanga ndapenga mutu sumagwira kuona kuti nditere ndikuona kuli furniture ndione ukukulizi nati no apapa ndene nditani ndizigulisa chilichonse ndi napezeka kuti natenga chilichonse nokuyika mshopu naona kuti shopu yatani yachepa nthawi imeneyo mushopu munomo tili muno munali muli ya NBS Bank panali ATM ya NBS Bank. Yes. Ndiye ndipo ndinangochita mwayi kuti mashopu onse ndi malowa ndoti panali banki chifukwa ina yoyambayo munali ya Standard Bank panali ATM yawo ndi atachotsa ndi pamene napeza mwayi munonso atachotsa NBS ntaona kuti akuchotsa nathamanga kupita ku Petroda kukapeza apetroda kwanza ndikufuna shopu yaikulu ija ndi chimene amapanga apetroda amapanga consider munthu onena kuti akumudziwa kale ndi shopu pamalo anandiuza kuti pasavute tilembere email pompanopa napita kunyumba nakalemba email kwatumizira sanachedweso within a week anandiyankha kuti ndikalipire. Ndinalipira nthawi imene nkuti katundu ndiye kuti ndikutolera muno mwa banki sana malizi kuchosamo zinthu zawo 2 months imene ndimadikirira anapezeka kuti katundu wanga ujaso wafika ndi pamene ndinapezeka kuti ndayamba shopu inoyi ngayetu. Iyayi akufotokoza momveka bwino kwambiri ulendo wawo kuti afike pano ndikudziwa kuti zovuta sizilephera adutsa muzambiri chifukwa sizingangotheka kuti business ikakule chonchi popanda zovuta zokhoma zina ndi zina komabe akhala kuti fotokozera kuti ulendo wawo unayenda bwanji. Tikamafuna kupanga business makamaka azimayife timafuna tingofikira pamwamba ngati nemuna sinachitepo business ndikamakuona neno nkumasirira kuti abale anzathu business mpaka na shopo kuzaza chonchi ndikamafuna kuyamba business aneso ndikufuna ningoyamba ndi papakulu nane ndiyambe ndi shopu yodzaza ngati chonchi mwina ndichifukaso chimene azimayi ambiri ma business amativuta. Inuyo munayamba ndi ndalama zochuluka kwambiri kapena kuti mpaka na mukafike pamene mulipa kapena ndi chinsisi chanji chimene chinalipo pamenepo? Ndithu kuyamba kwa business yanga nayamba ndi ndalama yochepa mmene ndanenera unena kuti zinthu zina ndinagula pa Facebook kwa nzimayi wa ku Mzuzu chifukwa choti ndinalibe capital yokwanira. Abambo atandira salary pamene anasandonjezera ndalama kuti ndikatenge zinthu zina komabe sizimakwanira. Nafika poti natenga ngongole mabungu obwerekesa ndalamawa kupitaso ku banki kukatenga ngongole nkukhala ngati kupanga boost business komano popanda kuti kutenga ngongoleyo bwezi tilipobe tikupanga be business fa bamboso mbali ina yamapanga support kwambiri ndeti kanayesesabe zikanafika ndithu apapa koma kungoti ngongoleyo nimayika kamera nali ineyo chifukwa ndimafuna unena kuti ngati ulendo wa ku China uja timayenda 2 days ndopita ku China kujoka bwe ndi zinthu zochepa nimaona ngati kuti sizoonayi ndebola upite ndi ndalama yambiri ubwere ndi katundu wambiri kuti upumeko sati mwezi uno wapita mwezi wama upite yetu komano zambiri mavuto timapeza ambiri pa business
ena amakhala zonena kuti mwina tipeza malosi ngati kuti mwina atsikana omwewa ogulisa athu omwe apena amathosa mayankhula bwino customer akatero sabwera akagula kwina chinthu ife tili nacho ndiye kuti kwa ifeyo ndi losiso penaso ipezeka kuti business je malowa pansi malentos ndi ambiri ku Malawi pali misonkho ya MRI ndi ambiriso ndeti mapezeka kuti sozi ukadula pali ma utility bills tiyalipira atsikana masalale timapezeka kuti ndirama ija sili pomwepo ikutsika ndi pamene timafuna be kuti tipange betopo apo titenge maloni kapena tipezebe china chake chonena kuti tipange cover zimene zija mavuto ndi ambiri kwambiri sisungangofikira unena kuti lero ndi lero lotsegula shopu idzaza sizimatheka ayi zimene zizeni zimapezeka kuti munthu ukuyambana ndi azinzako ukugwira anzako ufiti chifukwa chonena kuti sunafune kuti udekhe sizimatheka ayi mwana sangambe standard 1 lero mawa wakamusiya mu standard 8 akhonza sizingatheka akuyenera aduse mosemu akafike standard 8 mwana wabadwa lero lomwe ayambe kuyankhula sizingatheke ine ndimakumbukira lero nthawi imene mayamba shopuyo katundu wanga yese stoko yanga yonse imakhala imene ili mu shopu nalibe zonena kuti anthu amakasi ndinalibe zimenezo komano ndimangothokozabe kunena kuti chifukwa chotenga maloniwo chifukwa cha abamboso kunyumba kundithandiza panopa warehouse kuli katundu ndithu warehouse yozaza yonena kuti kumachita kusowa poponda kunena kuti kuti warehouse ndi yangadi ndimazifunsa komano business ndayipanga nthawi yayitali ndiye zambiri ubwino ndikuyipa kwa business ndikudziwa munthu otoyamba kumene akuyenera adekhe komanso china chimene chimativuta anthu tikayamba kumene business timasatizira lifestyle ya anzathu timayiwala chimene ifeyo titi ine ndayamba business mene mayamba business poyambirira ndimayenda pansi ndimapita kulimbi kukagula zinthu za ku grocery kukwera minibus kuyika muthumba kumabwera nazo sikuti galimoto sindimayifuna koma chifukwa choti kuthekera kopeza galimoto panalibe ndiye ndimapanga ndi mmene ndapezera mwayi wa galimoto utapezeka tinayamba kuyendera galimoto komano sungangofikira kupanga chinthu chonena kuti sichili mbali yako ndeti business iso ipanga safa igwa fandirama business ngati panopa ine ndingotenga mlomu ndirama ndaona nzanga akuendera Range Rover panjapo ngati imene galimoto imene mailota moyo mwanga ndi Range Rover ndaona akuendera Range Rover ndikagule Range Rover mamiliyoni ambirimbiri momoti ndigule katundu mu shop ndeti business ndikagula Range Rover ija ipanga safa igwa pamene ndikagula katundu ipanga grow ndeti business yanga ipitirira sono chimene chimativuta anthu fe azimaife timaonera nzathu anzanga wapanga chakuti nane ndipange chakuti no tizipanga nthawi yathu ikakwana maprofit athu aja tikasunga ndamene tingamapangire zinthu fandirama business ukangochosa yochepa imagwa foti profit nthawi zambiri simakhala yambiri kaya khale katundu otochokera kunjayo pafunika kuti tikakagula pafunika pali freight pali MRI ndiye kuti abwere katundu wa ku China amatenga 2 months kuti afike ndeti nthawi yonse yokhala kuti ndirama yako ija yangokhala pamodzi sikupanga multiply ndiye ukapanga zoti ndionere akuti kuti apanga chakuti simagwira komanso china chimene naona Amalawi timaponderezana tokha chifukwa chonena kuti sitimafuna kumpanga support nzathu makamaka azimayi tokha ineyo ndimanena kuti napanga ubwezi ndi pa business napanga ubwezi ndi anthu achilendo ndi amene ali ngati azinzanga panopa azinzanga eni yeno kuti azinzanga ambiri anandikuwira sitiyankhulizana ena ananyanyala ena anandipasa mayina ndi ochepa amene timacheza komanso ndi ochepa amene amandipanga support siku lina ndili mtawuni namona nzanga wasiya shop yanga chinthu chene ndikuchipa posa shop ina koma wakagula shop inayo koma ndinampasa moni namuitana foti sinimadusa munthu inosamyankhuliza sitimapangana support ndene nanena kuti okay ineyo business yanga ndizipanga koma si ineso munthu okudai maganizo anga spirit yanga ili pa mmwenye ndimasirira mmwenye why mmwenye amandisangalasa chifukwa chonena kuti kaya sindikudziwa ngati amapangana sacho koma ndimaona mmwenye amatukulana amathandizana anthu aja amathandizana ndimaona choncho amatukulana amathandizana ndene nthawi zambiri ndimakhala kuti ndikusirira mmwenye ndeneyo wina mpaka anandipasa dzina wina wake kamwana kenakake nakosoka kuchita bwino kwambiri amati True Days kamagulisa zake za manails yanchani town kana ndipasa dzina ati Jusabu ndinalivomera kuti yes Jusabu koza eno kuti one day ndizakhala ngati Jusabuyo ndizafikapo pa Jusabu yetu ndiye langizo langa kwa azimayi anzanga business
tiyeni tidziwe chimene tili tidziwe chimene tikupanga pa business tidziwe cholinga chathu pa business chifukwa aliyense akamapanga business amakhala ndi cholinga ngati ndikupanga business ndi cholinga kuti pa mapeto ndikufuna ndizaone china chake yetu madam. Ineyo nsaname ndikumva kukoma kwambiri ndi mmene akufotokozera alendo athu mu program ine ya Amayi Tingathe. Ndalolapo mfundo zingapo zimene ndifuna zitambasule bwinobwino kuti inuyo amene mukuonera kanema makamaka azimayi fa bwalo lindira azimayi timakumana pano kutambalala ndikumakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimathandizira kuti ifeyo tisamakhale oziderera tisamakhale oziyang'anira pansi koma tizikhala ndi mtima onena kuti ife Amayi Tingathe kupanga zinthu zimene ena amaona ngati kuti sitingakwanitse. Wafotokozapo mzimayi Mzathu apa kunena kuti akuti vuto lina ifeyo timakonda kuonera. Mzathu akakhala kuti akuchita bwino kuposa ife timafuna tikhale ngati iye uja pamene ifeyo sitinafikire pamene popo. Ena amatha kugwa mungongole kumene achina katapira. Katapira ndi amadula business chifukwa kuti ukatenga katapira amachaja 50%. Ndipo ndimapemphera kwa Mulungu nena kuti ndisazafike potenga katapira. Ndipo ndimapempha Mulungu kuti zisazafike. Apa ndimathokoza Mulungu nena kuti kauchepa kamene ndikukapeza ku business iko. Kakukwanira kuti atsikana ndi apasa zawo ndilipira rent ndikaudaso katundu wina. Shop izipitirirabe kuti katundu tizikhala naye throughout. Yes. Ndithu. Chabwino pangani yakuponderezana azimayi tokha. Maona kuti kweni chimakhala chili chane. Nne kuti tinangobadwa azimayi mtima wansanje. Mtima oti ino iye ali nazo chifukwa chani bola ndikanakhala ine. Kapena kweni vuto lathu ndi chana azimayi. Okay, pena titaonena kuti ndi nsanje kumene kunena kwa chikulu. Komanso chimene naona kwambiri azimayi timanena kuti iyeyo ndiye ndi ndani. Angandipose sangandipose nanenso andiziwe kuti ine ndine timapikisana kwambiri pa chinthu pachaponena kuti sitikuyenera kupikisana timapezeka kuti tikupikisana ineyo koma ndinasankha kunena kuti zanga ndipange zimene ine nditakwanise nchifukwa mshopu muno kuti muone muli chilichonse ndepa ujusa mupo ndimapavomera muone kuli mabotolo kuli matoyi kuli zana kuli dining set kuli zovala chilichonse zopodera zilipo chilichonse ndimayesesa nditani ndikhale nacho ndipo zimapezeka kuti zimathekadi ndimakhala ndi nthawi yanga onena kuti ndipita kunja ndikaode katundu ndibwerako kuno ndikabwera mamawa ndi nthawi nayo ndikafika kuno ndifika 8 o'clock ndinene kuti mamawa 6 o'clock ndimakhala ndikasiyana ku school ndikabwerako ndaphikira abambo breakfast ndikatero ndikubwera kuno 8 o'clock ndimachoka kuno 10:30 kupita ku nyumba ndikaphikira abambo ndikaphikira abambo ndimachoka ku nyumba kuja 2 mabwera ku shop kuno ndikale ku shop kuno mpaka tiseke shop nde zimatheka ndithu zimatheka komano chachikulu azimayi tizikwanisa zonsezi popanda nsanje tikachosa moyo wa nsanje tikantukula nzimayi zatu fine ndi makonda munthu onena kuti abwere kwa ine andifunse kunena kuti kodi kuti utere unapanga bwanji alipo angapo amene andifunsa alipo angapo ena amene ndathandiza ndi ambiri alipo amazizwa soda awana ndithandiza to ndikuapanga chipongo awato anandithandiza koma ndikuatere kunthandiza nzako sikumpasa ndrama kwa kumpasa nzeru umathandiza alipo kagulu ndithu ena amandipeza ku inbox ena amandipeza ku inbox ku Facebook amayi mafati kumane ndikufuna chakuti munthandize bwa kuti ndimawaza kulibe vuto namba langa iye ndiyankhule ndicheze angapo ndithu ndathandiza koma azimayi sitimakondana tinakhala azimayi timakondana bwezi zinthu tikumapanga limodzi zinthu zokumatheka tisakuvutika kwambiri menda neneyo ndimasirira life ya mwenye amapanga zinzawo limodzi zimatheka mwenye usapita mulimbi muja usaona naye kuti amaoda katundu kwa Malawi ife ndeti majijirika kukwera ndege kupita kubwera kuti nzathu wabweresa katunduja tipase pa order zimakanika zimavuta zonadi zimakanika da Malawi azimayi anzanga langizo la ineyo kwa ineyo tiye tizikupeza mtima tizikugwira mtima tisamakhale ndi phuma pa ndalama koma tikugwire mtima tikagwira mtima aliyense ofuna kupanga business atha kupanga ndipo business ndiyokoma kwambiri munena zona business imasiyana ndi ntchito ndiyokoma kwambiri moti nuyo kukacha mmawa mukamati mukupita ku ntchito mmanena kuno ndi ku ntchito kutero kusale imene ngandire ineyo
ndiyo kalandira wina wakuntchito ndinena kuti ine ndimposa yakunoko. Mukutanthauza kuti mwezi ukamatha mmazilipira nokha ndithu kunoko? Ndimayenera kulandira salary chifukwa choti ndiliso kuntchito. Amene amapanga za masalezo ndi ndani? Ndinu nomwe kapena kuli ndithu tafotokozani? Alipo mphanga kunoko kuliso mphanga amakhala limodzi konkuno naye ndi amene amapanga za masalary amaonesa soti ali salandire salary. Iyeyo yake samalandira yekha amamtumizira ndi amuna anga amachosa kusalary kwawo amampasa iyeyo salary yake koma iye amatilipira tonse masalary. Mukumvatu munthu business yake yomwe ikumulipira salary komanso akuchita kunena mochita kutsindika kuti salary imene amayipeza kuchokera mu business iyi ndikuposaso wina amene amagwira ntchito yolembedwa si choncho? Ndi choncho ndithu. Kutanthauza kuti business iyo ikutheka ndithu. Okay, chabwino tikulandireni namene mukutipeza kumene mu program ine ya Amayi Tingathe pano pakanema wa Mzati. Mongokumbutsana iyi ndi program imene timakumana pano amayi ndikumakambirana nkhani zosiyanasiyana imakufikani pano pakanema lolemba lililonse nthawi ya 8:30 mmawa komanso timayibwereza madzulo wa lachinayi nthawi ya 6 o'clock pompano pakanema wa Mzati ndipo nthawi zonse mumakhala ndi ineyo Martha Samuel. Lero tikucheza ndi mzimayi Mzathu amene ndi mwini wake wa Village Market. Dzinalo ndi choncho? Yes, Village Market. Yes, mwini wake wa Village Market mzimayi Mzathu amene ali ndi mashopu angapo amene amachita ndithu ma business mmenemo ndipo kunena chilungamo ayi ndithu zikumuyendera. Ndife tachoka kumulanje kubwera kuno ku Blantyre kuti tizabe nzeru tizabenzelu kuti kodi mzimayi Mzathu amatani kuti afike pano. Chabwino pamene tikupitirira ndi macheza athu tikufuna beti tadziwa tanake munazanena kuti business ndiyokoma. Kukoma kwake kuli pati? Business ndiyokoma chifukwa chonena kuti umakwanisa kuzilamulira wekha. Ngati apa ndikupanga assemble zinthu ndikumanga dining set panjapo itakhala kuti ndi ntchito ndinyinyirika ndiauza kuti ndatopa koma ndimamva kukoma ndikamapanga business ndikamapanga assemble fa katundu yese ndimamanga ndekha yose ndimamanga ndekha zonse zimabediwa ndimapanga assemble ndekha ndi ndimayiona kuti business imandikomera chifukwa choti zinthu zonse ndimamanga ndekha. Mwanjira ina mufuna mnenezo kuti zinthu zimabwera zili ninganelo chani zili pazokha ino maida kuzilumikiza. Zimabwera zili mabox zili mapisi ngati i TV stand inabwera ili mapisi ndeti mayilumikiza pamene ponda imabwera yopanda manyo ndenzeru mutu mazazungulira kumabe umapezeka kuti kutani wazikwanitsa kuti ndimafuna ndizifunsa unena kuti mukuti mumalumikiza nokha mumakhala manyo imene mumaonera. Okay, ngati zinthu zina zimakhala ni manyo koma panopa zambiri zimabwera zopanda manyo ndo makhala kuti umangozolowera komanso ndikamapanga ulo zopanda manyo ndimakita kumva kukoma. Mutu ukamawira kuti kodi apa panditani kuti kukoma mutandipeza panjapo ndiye kuti siku limenelo ndimakhala botolo langa amazilili apa ndiye ndimakhala ndikuvina anthu amayang'ana kunseuko ndiye ndimakhala ndikukuwa ndikulongolwa ndiye chandipengesa pamene mukuchiganizira nzeru zina koma chikatero ndimapezeka ndimachipanga asembo muno bwino ndithu mpaka chimata chimatheka ndiye ndimamva kukoma ndimazimva kuti business ndikuinjoya ndimanjoya ndikamamanga zinthuzo ndimanjoya kwambiri ndimamva kukoma. Unena dizona chifukwa mmene timafika malo ano tinawapeza ndithu akulumikiza tebulo panjapa amachita kuoneka kuti yayi akumva kukoma pa zimene iwowo akuchita. Munthu uzimva kukoma pa zinthu zimene iweyo umachita usati uzikhala ngati kuti akukukakamiza iyayi. Ndiye ndikukhulupirira kuti mukutsatira bwino lomwe zimene amayi Mzathu apa akutifotokozera. Kufikira pano mwakamba kuti business yatha zaka ndithu ngati ndikutsatirani bwino simunakambeko kuti zaka zingati munangoti namba kalekale. Pano pa 2023 takhala chaka cha 13. Okay, 13 years.
mukuchita business imeneyi 13 years ndikupanga business imeneyi momwe munatulukaso business ina timagulisa somowa momwe so munatulukaso business ina timagulisa cement ndithu. Wow, ndinaona pena pake ngati restaurant choncho muliso ndi restaurant the village market ndithu kugulitsidwa zakudya. Ndimapanga za catering kwambiri, ndimakonda kupanga ma meeting maukwati pali malo ambiri amene ndimapanga ndithu ndimapanga za catering zokudya zathu anthu amene amadya zokudya zathu amene adya sapitaso kwina ayi amakhala customer wathu ndithu mpaka kalekale. Kadya ubwerere ndikakhala ndikupanga za catering kuno ndiye kuti sindimaoneka ndimakhala ndili kophika kumene kuso ndimaphika ndekha. Kodi niyo mufuna mupange zinthu zingati munthu mmodzi? Ndimanena kuti azilongo azimanja awiri wawali bwinobwino miyendo yanga ikuyenda maso anga wandikuona ngati anthu sakukwanisa kupanga chinthucho ineyo ndipanga basi. Maganizo anga amakhala pa samu yochosera ndi atsikana ambiri munomu ambiri amene amandigwira ntchito ndi atsikana ndimalemba atsikana fo ineso ndine wamkazi ndesi ndikalemba azibambwe ndi atsikanawa kuti ndialipire ndichose rent pano ndichose mabilu zena ndiyena singagwire ngati ndikudalira chinthu chimodzi zina zili mapanga kuti zimene zozo zizilipira zinthu zinazi kuti business isapange safa izipitirira fakuti tingochosa yokha ya business ndiye kuti business igwa. Ndithudi mwanjira ina mukutanthauza kuti ukakhala kuti ukupanga business amangodalira business yokhayo komano uzipanga bitina ndi tina timene tizikuthandiziranso kupeza ndalama zimene zizikuthandizira. Ndimaphika mandasi ndimaphika zitumbuwa inuyo ndimagulisa so maluwa machubu ndi ndinazale mokuti kunyumba kwathu kuti mupite ndikuthengo kuli maluwa koma zimandithandizira kuti ndizilipira mabilu enawo ndesi ndimadandaula. Amayi Tingathe amachita zinthu zambiri kwa basi amachita zinthu zambiri ena mwina nkumati koma inuyo mmene mukuonekeramo mungaphike zitumbuwa inuyo. Zitumbuwa ndi mandasi ndi zimene anthu ambiri amandiziwira chifukwa kuti ndi zimene ndayambirira kuphika poyambirira pa grocery pa khonde ndipo pamenepo ndi makuwa kumachita kuyitanira amoto tikugulisa 50 kwacha nthawi imene pano pati magulisa limodzi 250 kwacha mandasi athu amakhala okoma zitumbuwa zathu zimakhala zokoma. Kunoko kulibe tikanala awatu kunoko zilipo koma akatenga ayamba kuphika panopa zilipo apita akatenge ndintomatsikana ndithu koma iyi ndimapanga chilichonse ndithu ngati business ili yabwinobwino ineyo ndimapanga imene nditaona ndikwanisa ndimanjanga ndimapanga. Inuyo zoziyang'anira pansi ayi ineyo zoziyang'anira pansi ineyo mapita ku office mwezi ukathamala ndene ndikaziyang'anira pansi ndidyacha ndisadalire ya amuna anga kuti amuna anga ali pa ntchito andipasa ndrama ayisiye ukoko imene ya daddy isiye ukoko ndiye ndikufuna lipstick masuku ati mafuna tipentezala ndiye ndiyapempha ndiye ndizipempha daily masipa nkati mwakemo tifuna tivale ma Brazilian ndiye ndiyapempha daily. Ndikuyenera kupanga zinthu pandekha ndikuyenera kupanga zinthu zozilimbikira ndi azibale anga onena kuti sindingamampemphe mamuna daily kuti tandipase ndrama ndathandise abale anga isi zingatheke mamuna nayeso amatopa yeso aende abale yake. Ndithudi mali Sana meneyo ndikumva kukoma moti ulendo wathu ochoka kumulanje bwera uno ku Blantyre ayi ndithu sitinabetse chifukwa nzeru zimene tikutola nzeru zimene tikupeza kuchokera kwa Amayi Tingathe apapa ndi zapamwamba kwambiri. Akutilimbikitsa munjira zambiri moti enafe ngati timaziyang'anira pansi kamatha programu iyi tisintha maganizo kuti khanga tine ndiyambepo ndimagona koma mukaona nthawiyo sikutilola nthawi ikhanga tikuti yachita njiru paja zokoma sizimachedwa kutha
zikamatha ngati zikuyamba kumanonanga tipanga bwanji eya nde tigawa magawo programu iyi ikhala gawo loyamba kenako wiki yamawa tizapitiriza pamene tasiyira apa tizaone kuti kodi masomphenya mzimayi nzathu ndi otani komanso mwina business angukamba kuti mwatulutsa ma business ena komano yapindulira motani ndi zina zambiri zimene tingaphunzire kuchokera kwa mzimayi nzathu nde kwa lero bwanji tisiyane pamenepa ine dzina langa ndi Martha Samuel mwakoma nonse. Sabata yatha tinasiyana mmalere ndikudziwa ena mnadandaula kuti koma zona programu imatha choncho yakaya zabwino zizitha chonchicha zimatipangitsanso kuti tizakhale pomwepo sabata yamawa tidzapitirize limodzi tizamalizitse limodzi tizaone kuti kodi zinthu zatha motani kwa inu amene sabata yatha kunalibe simukudziwa kuti kodi nkhani kuchokera kuti sabata yatha ndinacheza ndithu ndi mzimayi nzathu amene ndi mwini wake wa village market ndiye anatifotokozera zambiri mene business inayambira kodi pano ikuyenda bwanji nde tisanamalize macheza athu nthawi inazachita njini nde leronso tabwera kuti tipitirize pamene tinasiyira timve kuti kodi masomphenya komanso zina zotero ziyende motani langa dzina ndi Martha Samuel monga mukuonera mu chithunzimu ndili ndi mzimayi mzanga ameneyi kuchitira kwa ena amene mwina koyamba kuwaona komanso kuonera programu iyi tingofunsanso dzina lija komanso kuti business yanu machitira pati ndi zina zotero. Dzina langa ndi Luka. Business yanga ndimapangira kunokola meza papetrola complex komanso mtawuni pa Proctor wa Moyo. Chabwino mmene afotokozeramo ndi mmene momwe ndithu wiki yatha tinali nayo limodzi tinacheza nkhani zokoma panonso tabwera kuti tipitirize macheza athu nde ngati mukumbukira bwinobwino mami tinalekezana kunena kuti ndi bwino kuti munthu amene akuchita business asamadalire business imodzi kapena ngati amagwira ntchito asamadalire ntchito mano azichitabe ndithu zinthu zina zimene zizithandizira kuti azipeza changachepe ndichoncho zona mena ndinaonena kuti munthu olakhala kuti kugwira ntchito pomapanga business fana kuti saleja simangwanira palibe mukhalire ndalama imangwana chisanzo ndipereka ineyo ndiye ndi shop ino shop ina ili town wa Proctor wa Moyo shop inaso ilipo shop inaso ilipo koma kunyumbaso ndi garden imene ndimapangira ma functions koma ma functions wapapa ndikuwadiwa foda mwana kugira maluwa pano timajambisira ukwati patsiku mwina ikakhala Saturday Sunday yomwe atakukani mamati awini olo atatozambisa imene isambo yokhadikuza maziwa tikupeza ndikina chake ndependa timapezeka kuti tichita mwayi anthu omwe aja tapangira ajambisa aja ndimapanga so zakatalingi ndipezeka kuti anthu omwe aja ndiapangira masinaki kapena zokudya za mwambo yes ndimapezeka kuti business ijabe kandalama kajaka kuchuluka ifoni zochita zimakhala bezambiri ndezikachuluka zochita zija nyumba kompoto ine ndisogwizazi ndi nazari ya maluwa imene ndimagulitsa maluwa so maluwa ina makhala ochokera kunja kwa inosowa nditikakumbisa bezo sezige mapezeka kuti mabhiro ena ndi ena timakwanisa kulipira sizipanga affect business yaiko leyi singapangisa fefeyonena kuti za mabusiness ena akuna ngoti kupanga mbaliwa akukwanisa kutithandiza kulipira zina ndi zina zimene sizinakakwanisa kulipira ndi business yathu
Wow. Ndi zosangalatsa kwambiri ileyo isanawe zimayi zathu amene Mrs. Luka akundilimbikitsa magawo osiyanasiyana ndikukhulupiranso kuti namayi anzanga kumeneko sikuti mwangokhala chete komano ndi ziwiri zitatu ndithu zimene iweyo mukundolamo. Ndisinapitirire ndi macheza athu monga mmenenso ndinanenera mu programu ya sabata yatha kuti tili muno ndi mu shop imodzi mwa mashopu a mlendo wathu amene tikucheza naye tsiku la lero. Ndiye mwina muziona anthu ozagulazi akudutsadutsa komanso kaya ndi phokoso cha pansi choncho azikhala kuti enawonso akuchita kumbali yawo akuonaona kuti kodi agule chani atsikana amuna kuwathandiza makasitomala ndi zina zolero. Ndipo mukamaona anthu akudutsadutsa apa osadabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani iyayi ndiye kuti business mbali imene ikuyenda komanso athanso kumayankhula ndi makasitomala tikucheza ndiye kuti zikhala zabwinobwino. Afotokoza kunena kuti amapanga zinthu zingapo zimene zimathandizira kuti business izikhalabe ndithu isamasafari. Ndetu kufuna ndidziwe munamba mwagwirapo ntchito yolembedwa kapena munangofikira kukhala ndi ntchito imene yozile panoka? Ndinagwirapo ntchito yolembedwa zimatheka koma sizimatheka ndifanana kuti ndikalandira salary ija within a week makhala salary ne banalenga kuti palibe zimendikupa atagwira ntchito yolembedwa komano yambe business imene ndi ntchito yozilemba okha kuti aone kuti kodi apanga bwanji. Chabwino mmenemo ndi chimene tikuchitira programu ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero. Tili pa Kameza roundabout pamene pali village market mwini wake amene tikucheza naye amene akutifotokozera zambiri kuti kodi business imayenda motani. Alipo wina wake amene wasunthika ndi mmene ineyo machitira zinthu zawo akufuna ayambe business. Ndi malangizo anji amene mungapatse munthu amene inuyo kuti business imene akufuna ayambe ikhazikike ndithu isakumane ndi mavuto osiyana? Langizo mene ngampase kwa munthu one akafuna kuyamba business kumene choyambirira apemphe nzeru kwa munthu tukapata ukasinga kwanisi akampempha nzeru mulungu ampasa chochita akayamba business yake apewe magulu omakhala kumapanga mapandi kumaononga ndalama simalosa akasiriza naliso munthu mmodzi utero kumanagwaso mapandi ndi mapanga kumatimachititsa akuzire kuseva ndalama kaprofiti kaja azikasunga ndithu kama koma kaprofiti kaja sizinja ukagulisa ndikuno kutenga ndalama ija ukayibanka kuti yonse uyione kuti ikhala motani papena omona ngati kuti nthawi inake ndikumbukira ndimaona ngati sindikugulitsa ifoti ndalama ija ikabwera ndikagulisa ndayipereka kugulu lakuti ndayipereka kugulu lakuti ndayipereka kuvillage bank yakuti ndinazamalengesera ndatenga buku langa ndikuwelengesera kuona kuti mwezi ndikagulisa ndalama mwako koma ine ndikuwa akaunti kwanthu ulibolo ndalama ilusi ndikuona ndizibiyeleti ndimazikwanishi kenako ndazizolina kuti no ndikufunika discipline. So business imafuna discipline. Kopanda discipline business ingakhale. Nditamba ndalama zetu ndikagulisa ndalama zosobirisa kubanki kumaona mwezi uja watha zaimwaye ndichosa zale ndichosa zamalendo ndichosa mapiru senta ndichosa kandalama kaja kuoneka kuti kada kalipo antikupetu timagulisa zima ndivuta zinali izi akwanza ngapena kufuna kwamba business adule kuti zinthu twiti tati abange stick with the most kuti chathandisa business yokoma nawe so ukayiponda ayiponde business yo kuti yapase zipatso zako imakapanda kuyiponda sangapita nayo patali komanso waphunzira unena kuti yambi chimakhala chovuta ngati neni kuyamba business yanga yakatalini wayamba ndinalibe makastoma ntayamba nakhala mwina chaka posapeza somo
Kozapeza muntu amene analoti anadya masnaki amene napangira kwatiko. Iwona panga masnaki wako ndipangire. Komano napanga ntengo sikaonera kuti sinawine. Leti maise sabona kuti tipangebe o tisawine komabe anthu atidziwe. Lechiyambi nthawi zonse chimakhala chofuta. Koma ngati kupanga zinthu zabwino akakudziwa. Kumakhala na makastomala ambiri ndipo makastomala samakuthawa. Komanso chachikulu ulemu kwa makastomala. Customer watakhala wabwera mshopu mnomo safuna kugula akamatuluka amagula ali chifukwa cha mmene timakatira makastomala naona ndikuzi tunoko makastomala ndi timakatira akamapita amachita kumva onena kuti koma inova ningotuluka ningokula koliko ningotuluka ningokula koichi ndiye kwanza ngofuna kwamba business discipline customer care ndizo zimene munaike pa ndizinthu zabwino kwambiri mwakapa discipline ipo osimba ndalamako azimayi tikaona ndalama tisaone chakuti yayi tikule kwatuluka fashion yanji kuchotsa pamenepo kukagula iyayu kwakuti kuli zochitika za azimayi kokonko discipline ipa pamene papa pamatifuno kana chilungapo nditani Vaya mama difuta. Ina discipline yoyi yapo kusinde kuti ndumina kuti musasambe musafari. Yes, sisi kutero. Musanyamwe handi pajabu na musafari buno. Iya, sambani varani bwino. Komano mudziwe cholinga cha business. Kuti business mupanga yani. Kubadziwa cholinga chako cha business. Business yako singapo. Unabwera covid cha. Covid anabwedeza kwambiri. Azizanga ambiri ndi madandaula na tsela mashopu. Sisi nale bwino. Mapezi kuti mushopu munobwera. Paka kweli ukosa kulitsa. Usakubwera, pabwera bwanja aenda bwanja. Chakula ndira. Maswera. Ona noma bwanja. Ndio kuvinja, ndamezika kuti anthu ambiri samabwera mashopu, ambiri samagula zinthu, ambiri amakhala kuti akumbukhala kunyumba ndiko. Ndio business ndamezika kuti ambiri anatsika kumabe fedi mangothokoza Mulungu kuti takwanisabe tafika mpaka pano kumakhalabe pano kwamezeka kuti kumapita bekunja kuja tukabweresa bega tono anthu akutikula nthawi yake munazakamba kukhala ndi zinthu zabwino kumathandiziranso kuti business yawo makapazakatani kuti wina wake anangolawako zimene masinaki amene munapanga ndipo anabweranso kuti mupange anthu akabwera muno kudzagula katundu mwafotokoza nthawi ina kuti amabweranso kudzagula tikatitolezeza mchogwano muno katundu amene alipo amene neyo ndikumuona ndi katundu wakolite yabwino nina chilungamo mwina kukhala ndi katundu wabwino kumathandizira bwanji kupititsa patsogolo business kukhala ndi katundu wabwino ndikunena kuti palibe munthu amene amafuna akhale ndi chinthu chosakhala aliyense amafuna zabwino ndiyo ukakhala ndi chinthu chabwino ine ndimanena kuti ndibwino kukhala ndi chinthu chabwino koma kuti chikhale chodula amene amazowa zabwino amene amafuna zabwino amagula becho tisazo ndipereka itoilet iyi ya mwanayi imene iyi tikugulisa 45,000 ina tikugulisa 47,000 toilet ya mwana yes wina anena kuti chadula akachipesa shop ina kugulisa 3,000 kwacha koma chosiyana ndi ichi agula chimene chija koma 2 days chipezeka chachoka chaonongeka pamene akagula ichi aguliratu mwana wina azagulisa sochita ndinanga mwena akanena kuti ati cheap is expensive zoona chifukwa chonena kuti umagula chimatha umakagula sochita pamene ukagula chinthu lese wabwera kunoko ukugula futoma yakuno kapena keto ya chipasi ukagula wako kulibe zoti yayati kulibe zakutubwera hayi ndi 2 years walati Leo masowa sori chinthu kugulachi ndikhala nacho moti mtengo umakhala kuti ukugwirizana ndicho munthu amachona ngati kugula koma sikugula fanje mshonari akakhala nacho kwanthawe ndimanena kuti ndibwinonso kugula chodulacho kuchione kuti kodi chikusiyana kugula chodula ndio kugula chochipa ndio usiyanise kuti kodi chikusiyana bwanji first tool yomwe muona kuti nakugulisa 20,000 igule ni ndefu gule iye 95,000 mukasiyanise
mubwera muzana ndifuna store palibe customer amene anagula chikunopo ndikubwerera kunena kuti sindibweraso amabwera nkuzagula china amabweraso motolo pamana sidiye paja tapereka mahandi kwa azimayi wathokoza ifundi amabwerabwera amabwerabwera nditusatopa amayi ena mutafika kumene munaonaso nakhala national wear akulatebula amayi amene ajaso anayandira nawo handi samatopa nafe amatigula bamabwerasa chifukwa chonena kuti amakhupira zinthu zathu ndinizamo chifukwa tu mabizinesi ambiri mmakomomo mmakukamo awonongeka chifukwa chofuna kugulitsa zinthu za low quality zinthu zosalongosoka pa mtengo wodula tikunena pano anthu anatsikatsika mashopu olo za discipline zomwe zimanenazi osamaseva ndalama anadya pano kapito pano anakhala basi ndeyayi tiyamikire kuti pamenepo watiunikira kuti timeneka tizigulitsa zinthu za quality yabwino zikhala zodula koma tikhale kuti tikamugulitsa munthu amakhala nayo akasangalala zikira mtima wangu kama ineyo ndikamapita kuona ndimayika mtima wanga wonse pamenepo watu ndikamadzala maluwa ndikuzula pa kukonza apa ndimayika mtima wanga wonse pamenepo ndikamaphika zokudya zitukasepa kwakuti mtima wanga wonse umakhala pamenepo ndikamapanga bizinesi tiziyikapo mtima watu tizitenga chinthu chija osati kuti ngati cha customer koma ngati chake nice tabideke munazafotokoza ona kuti munali machiro azimayi chifukwa choti zinayi unadia kiakuchile bolo lopera ndizikusa kuti kodi inuyo mulindia kamene amakuthandizirani kamene ndakangati amene akupindula chifukwa cha business imene inuyo alipo kamuntu ndithu mabiri magane mpole alikosona okamuli omano mbali naye teniwaneka okutandika kuphika nejazimayi kushopu amene maone ajazimayi shopu yanjaonajazimayi grocery ngajazimayi kuserva grocery restaurant ngajazimayi ndimaona kuti ndikapanga bizinesi yazimayi neshozimayi zogula zake ndimumvesesa kunokwino pamene munthu wamamuna sindingamumvesese zogula azimayi wakutere amene wandazibalanga ndazikana kule kuti muone wina ziona amene ndakhala naye zaka 13 amene matsegula shopu alipo mpaka pano alipo mpaka pano atsikana wamakhala ndithu zaka 5, 6, 7 amakhala ndithu pena ndimakalipira pena ndimakhala nawo koma ndimakhala nawo bwino ndinga ndafika ndokakajandika ndimakhala kuti ngamamagazi kuti waphunzise ndimaoza kuti ziphunzirani ukazapita kwina kapena mukazatsekula shopu yake usazaputike because atsikana oneni makota kupia nachoni fone national nzimayi zipia kule nzimayi ndeni magemulana kucheza karibu ngati awawawa waneni magemula ndagemule chani mbeta kucheza ni nawo so makakhala kuto ama masuka so amanduza madamu abantu abasiza abasi ndeni mavesera yamene amanduza so kuti mukaone chakuti anthu akufuna chakuti olokuti mubwere kunoko iye kuti wabwera atafia apezeka kuti iye amakusekerera bese akuya mungadziwane ndinokha kuti muwakwiya koma iye amasekerera kasoma okay izabwino kwabasi azimayi zathu akupanga bizinesi ndikumalembaso ntchito azimayi anzake kufuna kuwatukula kodi abwino abale zabwino konse pamenepa zinthu zosangalatsa kwambiri tinene kuti mmene inafikira bizinesi ndinokhutira kuti yayi pamene ndinafika pano ndine mashopu angapo iye shopu ino ndiyodzaza ndinokhutira kuti basi pepapa pamene mukafuna kapena muli ndi masomphenya nayo masomphenya alipo mmene ndanena kuti maganizo anga ndi amwenye masomphenya alipo ndithu mmene mukumangidwa yantawuno kuti ine kule kuzima ndiwawo nanenso timafuna ndazakhala nti during jesu kule tawuno anthu azapangereji ndithu moti zima ndiwawo pamene malali magazi anga nacho usakuwa kudaku naye kamwachi mwachimwenye
ndikufuna nane zakhaindi shop nditutaulira chi building chachikulu chonda kuti angawaziza kunyala kuti village mo. Pamene tikupita kumapeto kwa macheza athu nthawi ina yake ndikakumva ndikunena kuti abambo amakupatsanizamo yokwanira kwamiyano tinamva kuyambirira kuja kuti anakupatsani ndalama akazanga paodeni katundu kunamva bwanji ngawapanga bizinesi kuti abambo kuthandizirani maka munyengo zino zimene azimayambiri kwenikweni kukhala ndi mabizinesi kapamapangidwa sapoti ndi azibambo zifukwa zosiyana-siyana. Okay, chimene chimavuta azimayi kuti tisamapangidwe sapoti ndi azibambo bizinesi yathu sitimauza azibambo tagulisa kushopu sitimauza timafuna kuti azibambo azitipasa komano sitimaonetsa malekotsi athu pakushopu kuti zinthu zikuyenda bwanji sitimaonetsa ine ngati akaunti yathu ya village market ndiyoti tonse ndi abambo timapanga limodzi chilichonse ndi ya village market timapanga limodzi ingakhale dzina la village market kulikonse lino dzina la abambo zonse timapanga limodzi ndechimene ndingafune kupanga panopa abambo amayenera ndiwe timagwirizana timapanga chifukwa amatipanga sapoti amaona kuti apapa kuperewera chonchi ndikupanga sapoti apa pakwera chilonse ndimakhala open ndimauze kuti pakhala vuto kuno masalales andivuta ndiyauzapaja yakengalishi kuona ina yake awapezeka utalusalausalaauzamaliki kwenda kupita kunja katundu wachepa mulungu anayikonzera komano hayi ndithu ndichisomo kana kuti khayona ndichisomo chifukwa maone mwanena kuanena kubanki kucha ukapita kwapempha banki sindichula banki yake kuti katundu ndilipireni kunja amakuza tosatandaule mapepa aule ndo wapitali kuti mapepa ayi mwalayi awa tilipira talipira katundu wanafika tsiku lakuti katundu wantalipira mugwirizana ndi agent wanu kuti katundu wanatumiza liti basi zinthu zikumatheka ena anthu zoti yayi kubanki andikandira ndimangoti awakufunikira pemphero zinthu zina zimangofuna chisomo koma ineyo ndimangolena kuti ndi chisomo chabwino bize imene mumakhala ndithu ni nthawi yosamala ndithu pakhomo kukhala ndithu mayi kuyang'anira banja lanu kwambiri ndimakhala ndi nthawi yosamalira pakhomo chifukwa chonena kuti abambo kunyumbaku samadya zokudya zophika wina aliyese ana ku sukulu ndimayenera ndikasiye ndikatenge komanso ndiyaphikira abambo mamawa breakfast lunch sadya kuntchito amazadya pakhomo komanso ndibwere ku shopu kuno ndipange zinthu za pa shopu komanso ndionenso ku garden kuti zikuyenda bwanji komanso ndionenso ku catering kuti zikuyenda bwanji ndiye nthawi yanga ndimayigawa chimene chimachitika mamawa uja ukangochedwa kudzuka nthawi imasongonekera ngati ine ndimadzuka ndinazipanga unena kuti ndimadzuka 5 am 5 am ndikadzuka ndiye kuti zinthu zanga zonse zimayenda chifukwa chonena kuti nthawi yanga ndimayigawa koma ndikachedwa kudzuka ndiye kuti zinthu zanga zonse sizimayenda tsiku limenelo ndithu mwina mukafasa ndi chani chimene mumakonda kuchita mukakhala ku nyumba chimene mumakonda kuchita inuyo kuti ine ndikakhala ku nyumba kupatula mabizinesi amene ndimakhala nawo ndimakonda kupanga chakuti ndikakhala ku nyumba chimene ndimakonda ni mu garden kumazula maluwa kudzalaso ndi anyamata anga ndi zimene ndimapanga kuti ndimakhala kuti zalazi zili biyo ndipeza ndili ku nyumba ndati mundipeza ndili m'maluwa tikuzula kuzala muli matopo okhaokha ndili matopo okhaokha foti ndi maluwa onde ndimakonda kwambiri ndati ndi maluwa okhaokha olo ndikhale pa foni ngati sindili pa TikTok ndiye kuti ndili kumaujeni amaluwa ndiziona za maluwa ndiziona ti maluwa anyuwani amene atuluka ndi ati ndatiyo andithu chabwino amene tafika mapeto penipeni mwina mumalize motani kuyankhula motsindika ndithu kuti apa ndi pamapeto amacheza athu kuwalangiza amayi anzathu kwina kulikonse kumene akonera kanema wa Mzat choyamba ndisanalangiza azimayi ndikuthokozeni chifukwa chobwera kuzacheza nane ndipo sindimadziwa kuti kuli Mzat Radio&TV apapa ndendadziwano moti apapa tikhala ndi chidwi kuti tizionera ndithu programu iyi ndi yabwino nane ndayikonda chimene ndingauza azimayi anzanga ndichonena kuti tiye tikhale ndi discipline tiye tikondane tiye tipange zinthu limodzi ndi abambo ngati ndi abambo kunyumba ngati libe abambo kunyumba tiye tipange zinthu mosogoza mulungu choyamba tipemphere nzeru kwa mulungu ndipo chilichonse chathu chizatheka
ngithodi. Tathokoza zikomo kwambiri. Amaliza moteromo sanachulutse zokamba komano zochepa zimene iwo akamba ndi mawu amphamvu kwambiri. Inenso ndikuthokozeni kuti mwasiya kusamala makasitomala ndino abize kwabe munapatula nthawi kuti ticheze. Zikomo kwambiri. Mmene monso ndi mmene tamalizira programu ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero imene timacheza ndi Mrs. Luka omwe ndi mwini wake wa Village Market. Tacheza nawo nkhani zochuluka kwambiri ndipo kufikira pano kuyambira sabata yatha ija ndi zambiri zimene taphunzira kuchokera kwa iwowa. Inenso ndisachulutse zokamba ndingoti zikomo kwambiri chifukwa chokhala pamenepo kuonera programuyi. Ine langa dzina ndi Martha Samuel. Tidzakumananso sabata yammawa pamene tizabwerenso ndi programu ina ngati yomweyi. Pitirizani kuonera kanema wa Mzati. Mwakoma nonse.